فبالله كم تستطب القروح، ويبرأ جرح الكسير الجريح، وينشط ذاك السقيم العليل، وقد كان بالسقم دهرا طريق. تقال العثار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Тахана Итум-Кхел районе шаьш даим даьйча ма-хиллара, вай паччахьо, вай фонд куьйгалла йолчу Айманис дайтина сагӀа ду. Яра вайн ма-хаъара Зулхьиджат бутт бу, и реза хан ю. Зулхьиджат бутт Дала шен хьурмат даздина болчу диъ баттах цхьа бутт бу. ТӀаккха яра хьалхара йолуш йолу 10 буьйса, 10 диъ Дала шайх ха дуй беана йолуш йолу, чӀагӀйина йолуш йолу 10 буьйса, 10 диъ ду яра. ТӀаккха Дала боху шен сийлахьчу Къуръан чохь: أستعيذ بالله، والفجر وليال عشر. Ӏуьйра хенас дуй бу ша, боху Дала, 10 буьйсанца дуй бу ша. Иштта Дала шайх ха чӀагӀо йина дуй беана 10 буьйса ю хьалхара 10 буьйса. ТӀаккха окху батта чохь даьккхина долуш долу сагӀа а, йина йолуш йолу Ӏамал а еза йолуш Далла гергахь. Иштта еза хан ю яра. Веза а, сийлахь волчу АллахӀ Дала вай паччахьа а, цуьнан ненан Аймани а, церан дагахь долуш долчу хӀуманна тӀера Дала къобал сагӀа дойла сагӀа. وقد كان بالسقم دهرا طريق. تقال العثار.